Ben ara kanat kızı. Dene kızı 39 grad öterildi, tınıs alu kıyındap jatır. Tanısın anca. Hazır. Келин тынысаңыз. Келин тынысаңыз. Жөтел қашан басталды? Кешен басталды. Жүттер бақа. Ау, жүтпей атыр. Әне қапа. Кеме бақ қосындар ма? Жоқ. Ос, кет. Дұл кесер бақ. Кесер бақ. Келин тынысаңыз. Қан қысын қанша? 70-те 100. Жасы, иғылы бақ қос. Жарай. Адамдар көбейіп жатыр. Өткен олар бұл жағдайдың қаншалықты қиын екенін әлі түсініп жатқан жоқ. Әлия, бұл біздің жұмысымыз. Бізден басқа бұл адамдарға ешкім көмектесе алмайды. Кішкене шыдайық, бәрі жақсы болады. Ертең менің кезеңім аяқталады. Үйге барамын. Қызымды қатты сағындым. Айтпақшы, қызыңның туған күні ғой, не істейтін болдыңдар? Сәлем, балапаным. Қалайсың? Жақсы, мам. Қашан келесің? Сізді көрмегеніме көп күн болды. Мен де сені қатты сағындым. Ертең барамын. Сенің туған күніңе сыйлық алып қойдым. Жарайды. Мен күтемін. Жаным. Терең тыныс. Ибайлға қосайын ба? Жөтес қашан басталды. Уайымдамаңыз. Бәрі жақсы болады. Гүлнар қайрат қызы жаңадан науқас түсті. Тез арада шығып қарайсыз ба? Қазір. Қу астыңа ма? Қашмам! Елден ауыр әлесің бе? Шығамын! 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 Сіз ауыр қанадасыз. Егер сіз осында келсе, демек сіз осында қалуыңыз керек. Тыныш, жүріңіз бізбен. Мен түсіндім. Сендер мені осында жатқызып, жаңағы ауруды маған құсызайын деп тұрсыңдар, ә? Бәрі дұрыс болады, тыныш. Жүріңіз бізбен бірге. Кім екенін білесің бе сен? Мынау жұмыстан шығасың сен! Ай, болды! Қолыма! Болды! Барам деймін! Өзім барам! Қолымды жіберейін! Гүлнар қайрат қызы, сізге қалай айтсам екен? Сізде... Туған күнің мені
Туған күнің менен. Туған күнің мен, Алина. Туған күнің менен. Туған күнің менен. Туған күнің менен. Туған күнің мен қызым. Туған күнің менен. Туған күнің менен. Туған күнің менен. Туған күнің мен қызым. Туған күнің.